ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas, anapauluhan. Mona Lisa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. No di na ko mainsukat ti amayo, inanusak ti amin, uray inrurumandak. Anya nga rod ita ti aramidan tayo, mami. Oray ko ma, no saan mat akas jay ni Mona. Ni mo na launay ti kakaasi. Ubing pailaang anaadaan iti kasjay aklas iti sakit. Iti mabiit, makemotherapy. Sapay kumatag balege, tapno ma-immunotherapy. Wan nga rod, mami. Adamot kiti nagbaliwan na, manipod inasikaso ti doktor. Saan akas idi kasangsangpet na. Para ut-ut kanulaang ngamin ti inted ti boyfriend na. Saan da nga impa-check up? Umay madamdaman ni Mona dito'y ward. Umay nakamot kitaan, daddy. Adan ni Mona. Wan, daddy. Gaputa di mo kabaulan ti sumabat iji airport. Ni mami ti simmabat. No, apay mat, naira na. Dahito'y sakit. Malas at talaga. Awan ti maaramidan tayo, tanalpasan ti amin, daddy. Imbagagayam ti doktor, amabalin yun ti agawid. Imbag. Tas simangpat ni Mona. Tapno ada kadwa ijay balay. Umayak tumot lang iji balay, daddy. Saan kayo abaybayan? Agiyam anak ko. Daddy, kumusta kayo? Apapay. Kas tati bagim muna. Agpadang ada sakit ta, daddy. Imbaglakit din, tanasingpet da mami kan Lisa. Ita laeng mangag ko nga ibagam nasingpet ni Lisa. Gapo, takabayatan ti kadata diti ospital. Isuda tinangas asikaso kadata, daddy. Kas takade anak. When daddy, malasak ang nag-abroad. Irubwat kon dagiti iyawid tayo ijay balay anak. Isublida kan tumanan no kasapulan. Nagado nga agas ko, mami. Kanayo nakpay nga agsubli ditoy. Kasta ti ko na ti doktor. Anusan tayo nga agsubli-subli ditoy. Tapno agimbag ka, anak. Dakal tigin min awaan ti riknak. No idilig ko, idiadak pala iji Singapore, mami. Kasano, kat awan ti agas mo iji Singapore. Imbag tanagawid ka, anak. Kimaro kat kumati sakit mo ijay. Wen nga rod, mami. Jakla ko man napnapan ijay. Agsagana ka nga rudan, tagawid tayon. Agsagsagana mat dali sa ken daddy yu ijay ward, ngayan na. Agawid kay gayaman pare. Isagsagana mo't nili sa ti gargarat ng inosaryo diti ospital. Uwan, pare. Siya kung timang iduro ni ti wheelchair mo pare. Kalpasan na, inak mga yabi ti taksi apagluganan nyo. Iyamanak, pare.
Sige pare, naiduron ko nga rodan ti wheelchair mo. Nagkasang ti kastuyan. Di pilid ti tugaw ko. Marigatanak at tumakdar. Tay ko na kon, agyaman tayo langan. Ta saan ka anatuluyan, na-stroke ka pare. Pangaasim, taumay kamot ije balay, mami. Umay kayo itulod ije balay da daddy, anak ko. May ken, rumuartan. Tamangan no rimuar mo tandali sa ni daddy yo ije warda. Sige, mami. Sige, magna ka, tasyak ti makaamo ka dagiti gargarit mo. Mami, no awan kayo ka ni Lisa. Jack amon no anya tinagbambanagak. Sana day tati panunutam, anak. Kaduan ka ang mapanagpake mo. Kan inton ma-immunotherapy ka. Mamin ano nga ta ama kemo ak, mami. Kuna ti doktor, depende no kasano ti bagim no mairugi, anak. Saan ka nung agpapada? Depende iti sitwasyon kan iti bagim. Sapay ko mga rod. Taipiktibo kanyak, mami. Buyugan tayo iti kararag, anak. Awan ti imposible no pagayatan ti Diyos. Ay una yan ti balay ni Dennis. Kasla nagpanawan. Kasano, kat pimanaw ta, mami. Kastamat ni Mona, pimanaw mat. Di awan kayo, mami. Lisa, saan ko ang matulad ti panagdaldalusyo? Ngamin, adasad salut ko. Idi nagabrod ka. Ad-addan, tawan agdalos. Pakawan da kuma. Jenny. Lipata mo ti amin, Dennis. Diyak kayatan alagi pandagiti naglabas. Apanay asakit tinakam. Nakamove on akon. Imbag ta imay kapay dito balay. Saan ko ang mabali na baybayan ni Mona? Kasapulan na ti anak ko. Daddy, napanan nagtrabaho da mami kan Lisa. Maamiris ko itan dagiti biddot ko. Anya ti kayat mo sawan anak. Iga po iti apal ko kan ni Lisa. Nakaarami na kiti saan nga umno. Ita, takastuya kon. Isudamot lagayam ti si aayat at tumulong kanyak. Wan ngarod anak. Dinakpay may pinaspasyarte babae nga nang tedak iti kwartak. Makitak ita ti kinasingpat da mami kan Lisa. Ajak nakita idi. Gaputan ako laapan ti panunot ko. Gapo iti apal. Mami, mangalata iti mang therapy ka ni Daddy. Tapno sumaya at ipanagsauna. Kan tapno makapag na. Wan, tapno kabailan natin mapanay JCR. Saan ang naka-wheelchair ka na yun? Adaam amo ti ka-opisinaak. Analaing ka no a therapist. Wan nga agpaiso. May mayat numapanan ni Jay Balay. Tapno makatrabaho talata. Nilaang mo na ti isublita iti ospital. No ischedule ti kemo na. Sapay ko matagbalik iti aramidan ta, mami. Sapay ko mga anak. Aggastos tapay iti dakkel. Anya nga rod ngay. Basta lakit di ada pagbaliwan ti amin.
amin anahon anapan ti therapist ije balay da Dennis. Kan nagpakimo mo ni Mona. Adda ka di nagbaliwan dan. Makapagnamatan ni Dennis, ngam agpilay pa'y. Kan maawatan matan ti sa una, nanang. Kat ni Mona, kumusta mo tan? Saan pa'y nga umipekto adagos? Ngam, nagkalbon ti buok na, nanang. Ha, nagkalbo ko na. Anya ti koneksyon na. Apay ang nagkalbaw. Kasta ti makemo, nanang. Talaga nga agurot ti buok na. Ngam agtubon tumatlaan. Ay, kunak man ano sa anin nga agtubo. Sapay babae paymot nga ron. Naimbak ta makapagna kayo, Daddy. Uray medyo agpilay-pilay kayo. Medyo mayat pa yan ti pa nagsauyo. Agyaman ta, kada mamim, kan Lisa. When, Daddy, dumawat ako makadakwada iti pamakawan. Ngam, adabain ko. Iturturin mo, anak. May mayat mat gayam. Tinapakumbaba. Ngam tinatangsit. When nga ron, Daddy, no saan aga po iti kinangato ti pride ko iti. Saan ako maan na isagmak iti dayja a Jake. Kunak nga artapak ni Liza. Ngam, nairubo ak matan. Mamati ka kadi. At ti agimula iti dakas. Kat agapit mat iti dakas. Kasta tinaramit ta, anak. When, Daddy, awan tinasayat a pagtungpalan, tinangato ti pride na. Salbag, adda akon iti pagbaludan. Nakapila ak kanon ang mabitay. Kasano na ito yan? Mamakalibas akla ko ma. Oo, mabilbilang langan tal daw ko Kaya't ko makasarita ni Mona. Sapay ko ma, tay pausar kanyak ti guard ti telepono. Hello? Sino da ito'y? Hello, Mona. Adda ka kadin ni Tapinas? Jake, imbag man, tana ikabesam ti cellphone number ko. Sumurot ka kadimot lang dito'y Pilipinas. Adda ti pagbaludan. Nakapila ang mabitay. Mabitay? Saan ka di nga awanan ti bitay? Awan di Tapinas, ngam adda ditoy. Kaya't mo asawan. Madusa ka babaan iti bitay. Dahil tatipod no. Agbabawi ako ngam naladawan ti amin. Kasanon ti kondo unit mo, kan ti kotsem. Inala ti gobyerno ditoy. Tanagtaod ka no dahil iti illegal a negosyo. Saan mo ka di nga amu dayta apaglintagan dita? Amok, ngam gapo iti kwarta. Naaramid ko. Mamati akitan iti kunada. Ano agimula ka iti dakas. Kat agapit ka man iti kinadakas. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo? Ni Jake, Daddy. Agbababawi ta nakakulong. Kat nakapila ka nun ang mabitay ijay Singapore. Nakabiro ka ako nam. Iti kaayan ayat mo ijay. Hanggang dakas matgayam. Wan nga ro, Daddy. Imbag ta nakapanawak iti kondo unit na. Sakbay asinerrak dagiti polis. Danikan. Naisagmak. Kunam pagsaya atam ngam saan mat. Wan nga ro, Daddy. Ti amok kat nasaya at day Jake.
nga managdakdakas mo't gayam. Kumusta ni Mona gayam? Subay saya at matgayam. Pipiabasitan, ngam idisan pa'y anake mo. Makaginawa ak ang makakita ang nagbali o tikudil na. Nasaya at mat, tapno saan ang masayang tigastos yo. Numan pa'y saan anaan-anay ang maikat ti cancer na. Imbag labasitan, asaan nga agtutuok iti sakit. Basta, itultulo yo lata ti dumawat iti kaasi ti Diyos. Huwan nga rod gayam. Kunaklakit din no saanan nga agbali o ti kasasaad ti anak ko. Talaga dito'y tiyandaan ti pagkitaan tayo, anana. Ay, sikabot gayam, balasang ko. Adaman damagak, nana. No, agsinubyan da Dennis kan Jenny. O manugot kayo kadi? Ha, itapay, tabakag kadla kay dad. Ay, imposible nga umanugot ni Jenny, balasang ko. Di tay laan mo, nana. Agbali mo't siguro ni Dennis. Takas dekat nga rodan tinapasamak kan kwa na. Ay, saan ko arik na tirig na da balasang ko. Adda kadakwada da ita. Kas lang amin ada posibilidad na takanayon ng ama pa ni Jenny ijebalay ni Dennis, gapo ka ni Mona. Ay, da ita, tijak mo, balasang ko. Makapagnakamutan pare. Mabalin mo tagsubli yung opisina. Kuha pare. Idamag ko pa'y kan ni boss. No kayat nakpay Apay kumaasaan ngay. Kabaalam pa'y matagtrabaho. Umayak to report pare. Apay, di mo kayat nga arman ni Mari Jenny, pare, ha? Masigurado ka di na kung kayat. Tapinanawan nak nga rudan. Di na pa'y napadasan tinaaram. Taintulag da kayo adi na oras. Kinagpaiso na pare. Kahiliw ko, tisigod nga asikaso na. Matlagayam, armamon tapno agyanan ni Tibalayo. Para iti pamilyayo mo't lang, pare. Adda ka din ijay kwartuda, dagiti ubing. Uwan, Jenny. Jenny. Mabalin ka di nga ilutam ti barokong ko. Ha? Nasakit ngamin. Apay nasakit. Sige, ilutak. Pakawanan na kumahan, Jenny. Naamiris ko, tinagmading ay nararamid ko kan ka. Apay nga inarakop nakmatan, Dennis. No di ka man inaram idi. Bayam kuma, ngarman ka ita, Jenny. Anya ka niti sasawa mo, Dennis. Naamiris ko, ngay ayatan kagayam, Jenny. Ikarik nga agbalbaliw akon. Agbalinag anasingpat nga asawa kan ka. Ikarik itibatog ko alangit. Nakita ka nangagbiday jay, mami. Umanugot kayon, mami. Saan yun aparigatan ni daddy? Loko kayo nga ubing. Apay pagtintinulungan, dak. Saksi dagiti anak ta, Jenny. Ikarik nga agbalbaliw akon. Ipatag ka kas asawak. Uwan ko na yun. Tamayat kayon, mami. Alan mami. Naragragsak tayo. No agtitipon tayo manan dito balay. Sige man laangan. Da kayo kit di nga ubing. Mona, Lisa. Ditan papagayam, tinaggibusan, tiseryetayo itaalawas anapauluan. Mona, Lisa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo akas kada.
Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Emily Calica, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kantoy pagayam nyo, Joffer Anas Basit, insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay, musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.